Республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенче ҫиччӗмӗш ҫул ҫӗнӗ предмет вӗрентеҫҫӗ. Этемлӗх хутшӑнӑвӗн никӗсӗ. Ыттисемпе танлаштарсан унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ те пур. Ача ашшӗ-амӑшӗ ку предметӑн пӗр-пӗр тӗсне хӑй суйласа илет. Вӗсен ирӗкӗпе шкулта хальхи этикӑна вӗренме е анлӑ сарӑлнӑ темӑсемпе паллашма пулать. Хӗрлӗ Чутайри пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкулта ку ӗҫе епле йӗркеленипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Этика тата тӗн культурин никӗсне ачасен тавра курӑмне пуянлатас тесе вӗрентеҫҫӗ. Ачасем уроксенче пирӗн ҫӗршывра тӗрлӗ тӗн пуррине, вӗсем Раҫҫей культурине мӗнле витӗм кӳнине пӗлеҫҫӗ. Ку предмета пур вӗрентекен те ирттереймест. Ӑна ятарлӑ пӗлӳ илнӗ педагог ҫеҫ йӗркелесе пыраять. Курсы шкулта пулса иртсе кайрӗ. Основы православной культуры и светской этики урокне халӗ малашне хам та ертсе пыма пултаратӑп. Унччен ертсе пыма пултараймастӑмччӗ, мӗншӗн тесен курсы ҫӳремен. Кӑҫал ҫӳресе сертификат илсе ҫавӑнпа та ҫав урока хамах ертсе пыма пултаратӑп. Православи, ислам, буддизм, иудей тата тӗнчери тӗнсен пӗтӗмӗшле пӗлӗвӗ е этемлӗх этики. Хӗрлӗ Чутайсен те ҫак модульсенчен пӗрне суйлама тивнӗ. Шкул ачисен ашшӗ-амӑшӗ сӗннипе халӗ пӗчӗккисене православи тӗнӗн культурипе паллаштараҫҫӗ. Ҫав уроксенче пӗр тӗрлӗ ыйтусем пӑхса тухатпӑр. Урока хамӑр патри отец Максима та чӗнме пултаратпӑр. Уроксене хамӑр чиркӗве кайса ирттерме те пултаратпӑр. Тӑваттӑмӗш класра вӗренекенсем ҫак урока эрнере пӗрре пухӑнаҫҫӗ. Максим аттене те шкула час-часах чӗнеҫҫӗ. Калаҫу кӗҫӗн ҫулхи ачасемшӗн те интереслӗ ирттӗр тесе тӑрӑшать вӑл. Мӗншӗн виҫ пӳрнене тытса хӗрес хывнине каласа кӑтартнине ачасем шыв сыпнӑн итлесе лараҫҫӗ. Пӗчӗккисене поп сӑмах мӗне ӑнлантарнине пӗлме те интереслӗ. Три буквы поп обозначает пастырь, общество, общество. Основной часть у вас, не основной часть, а все, наверное, стопроцентно вы крещеные, так ведь? Значит, православных. Пастырь общества православных. Сӑмах май, Максим аттен мӑшӑрӗ Татьяна Зарубина та ку шкулта вӗрентет. Вӑл пӗчӗккисене кӗвӗ тӗнчине юратма хӑнӑхтарать. Йышлӑ ҫемьери виҫӗ ача та ҫак шкула ҫӳрет. Ҫирӗп пӗлӳ илнипе пӗрлех тавра курӑмне аталантарать, чун хавалне вӑйлатать. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.